Peter asimfuna mamtchuwatchuwa masiku ano ayi, koma Kabambe ndi amene achita mwano kwambiri amene amene tikumana head on amene adziwe zonena kuti Malawi Congress Party sichipani chosewera nacho. Tikudziwa kuti kuchoka mboma si chinthu chophweka, anthu amatasa mboma, koma chipani cha MCP pa zimene chikuchita zikufuna kusiya mbiri yonyasa ngati imene anasiya malemu Kamuzu mdziko muno. Mchitidwe wanu kaya mmaona m'mabuku anyasi zoyipa za MCP kuyambira dikiteta Kamuzu Banda, inu a MCP nimalondoloza kwambiri mawu anayankhula mkulu uja ku Mchinji kunena kuti athana ndi Kabambe head on. Peter asimfuna mamtchuwatchuwa masiku ano ayi, koma Kabambe ndi amene achita mwano kwambiri amene amene tikumana head on amene adziwe zonena kuti Malawi Congress Party sichipani chosewera nacho. Mawu amene aja akundiyenda mmutumu, akundikumbutsa kunyozedwa kwa Chilima. Mawu amene aja akuti athana ndi Kabambe head on corruption, kuombetsana mitu ndi Kabambe. Achakwera ali pompo akumamva mawu amene aja. Kodi system ya Malawi Congress Party yosasinthika yonyasa iyi ya mtundu wanji? Muthana ndi Kabambe, mwalimbana ndi Peter Mutharika za age limit bill zakukanikani, kuyendesa dziko kwakukanikani inu a MCP. Nduna iyi amati chiphazi uyu amalalika zabodza za chitukuko cha Chakwera cholephera. Mchitidwe wanu ndi womwe uja munachita achina Orton Chirwa, Kanyama Chiume, anthu opotoka maganizo. Aliyense wa MCP ndi wopotoka maganizo pa zinthu zochita zonyasa zopanda tsogolo, ntchito kuphangira ntchito za anthu ena. Akabambe, Akabambe, musamaritse mawu amene aja oti athana nanu ndi mawu akulu, mukuyenera kuwatengera ku khoti. Kayankhulidwa kamene kaja kamayankhulidwanso malemu Chilima asanamwalire. Peter asimfuna mamtchuwatchuwa masiku ano ayi, koma Kabambe ndi amene achita mwano kwambiri amene amene tikumana head on amene adziwe zonena kuti Malawi Congress Party sichipani chosewera nacho. Ndipo ngati titafe titafa chifukwa cha mbendera imeneyi, sitikukuopani, sitifoka, ndife Amalawi. Kuti situpereka atu mpando Chilima mosadziwika bwino, chifunga kunzuzu kuchikangawa, zinthu kusokonekera. Leronso nkumakabwerezaso kuyankhula mawu oti muthana ndi Kabambe. Mwalephera kuthana ndi Peter Mutharika, mufuna mumuderere Kabambe. Anthu oyipa, anzeru zonyasa, inu a MCP mundiwane ine Lyton Mangochi. Ineyo ine mene ndilili ine ndikuwuzeni inu a MCP, thupi langa lili lidzaliza mmodzimmodzi wopangana kupanga chiwembu ine. Ine ndikuwuzeni amene mukumaderera andale anzanuwo ndi omwewo, kaya mukugwiritsa ntchito zifuti kaya zikwanje. Sitiopa ife Amalawi kuti zinthu zisinthe. Chakwera ndi wolephera, wolephera. Amalawi akumulira Chakwera wolephera, munthu wabodza Chakwera pamodzi ndi nduna zake zabodza. Chitukuko chiti chonenepesa mimba ya chiphazi, Chitukuko chiti cholephera kuvala majaketi? Kodi inu maminista a MCP, pena pake mmakhala ngati mmalephera kudzola mafuta kuti muoneke bwino. Why? Mukudzola mafuta anji? Lero nkumaka atemberera anthu ena kuti muthana nawo. Muthana ndi Kabambe inu? Muthana ndi Mutharika inu? Muthana ndi Atupele inu? Muthana ndi Enoch Chihana inu? Muthana ndi mavuto ali mdziko la Malawi kuzora kuphangira zitukuko za eni? Kamuzu anaphangira zitukuko za achina Gobe Gobe. Kubweranso Chakwera akuphangira chitukuko cha Peter Mutharika, ndikumazinena, "O, ife tapanga izi." Mwapanga ife ziti chani? Anthu opanda manyazi ino a MCP, mundione bwinotu, sindiopa aliyense. Mundipeza, tizaferana limodzi. Ambuye Mulungu, kumwambako muliko, ndipo pamene taunjikana pano muliponso. Mumamva mapemphero a anthu. Lero imvani mapemphero a anthu anu amene ali apawa. Apemphera, alira nthawi yayitali. Amasuleni ndi kuwachotsa mu ukapolo wa Satana. Dziko limene munapasa kuti ndi lawo lero akusandukamo akapolo. Tichotsereni ululu, tichotsereni nkhawa, tichotsereni mantha, chifukwa inu ndamene munatipatsa dziko lino la Malawi. Sife amphawi, sife akapolo a munthu wina aliyense, koma ndife anthu anu amene munatilenga mchifanizo chanu. Mutipatsa dziko lino la Malawi kuti tizisangalalamo. Chotsani nkhawa pa mtundu wa Malawi, imvani mapemphero wawo. Lero tikuliperekanso dziko lino la Malawi m'manja mwanu, kuti mapemphero, kulira, kusala kumene wachita mtundu wa Malawi, inu nokha muyankhe mapemphero amenewo. Pamene tikumaliza pano, ndibwereze mawu onena kuti ngakhale mdima ungakule chotani, kucha ndithu. Ngakhale tingaone zowawa zotani, ulemerero ukubwera. Inu nonse muli apa, musaope, musafowoke, mukhale chikhulupiriro, chifukwa zonse zimene zikuchitika lero, kumwambako analemba kale kuti kuno ku Malawi tsiku la lero tidzakhala pa Gymkhana Club. Ndipo chifukwa tonsefe timayimirira mbendera iyi, lero tonse tikunena kuti chifukwa cha mbendera iyi, m'Malawi muno mukhalanso mtendere. M'Malawi muno sitiopa, ndipo ngati titafe, titafa chifukwa cha mbendera imeneyi. Sitikukuopani, sitifoka. Ndife Amalawi, anatilengani Mulungu. Mbendera yathu ndi imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse. Ku Malawi kusintha. Musaope, musakayike. Tonse tiyime, tiyimbe nyimbo ya mtundu wathu. Tonse tiyime, tiyimbe nyimbo ya mtundu wathu.